Buenos días, buenos días. Hoy es sábado, es un día que se siente frío, un día otoño con las nubes grises, como se quiere llover otra vez. Todo ayer estaba lloviendo, pero aquí estamos, nos listamos para ir a comer. Mi esposo tiene antojo de comida china, es donde vamos a ir ahorita. Ok, es horas después y estamos aquí en Walmart. Es un día bien cloudy, como pueden ver. Ir al pumpkin patch. Hold my hand. A un pumpkin patch, pero como se parece que quiere llover, nos traímos los niños a Walmart a comprar pumpkin para pintar. Come here. Dang, Sean. Yeah, they upgraded the whole Walmart. Y'all get one of these. We're gonna paint them. But I want an orange one. We're gonna paint them anyway. I don't get an orange one. The colors that you want, they're not gonna be showing a lot. I don't care. Oh, mine is sandy. No, the red shit. That's the octopus. Y'all behave, y'all could probably get one for Christmas. No, not for Christmas. I want the octopus. Ok, ya llegamos a la casa. Mi esposo está poniendo esta aquí. What do you call that, babe? Creo es la tapadera. Esta no la vendían en el Home Depot, tienes que ordenarla en el internet. Los niños ya se pusieron todo aquí para empezar a pintar. Ok. Los niños ya tienen los pumpkins aquí. Ya pusimos un mantel. Ya tenemos pintura, los brushes, cepillos para pintar. Y aquí están ellos, aquí afuera. Nathan can make a donut. Look at how small is it? A donut? Un paquete con varios colores, un verde como neon blue, I'm gonna open negro y tenemos open estos también para ir a pintarlos. This is black? Yeah, y negro. I want purple. Okay, Wait. give it. Can we open? I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let Yummy, yummy, yummy. Sí. Ella sí grabó su receta, right? Sí, Va a estar poniéndolo. el lunes yo creo. Okay. So vayan a suscribirse al canal de mi suegra Cocinando con Doña Leti. Yummy. ¿Es donde pasó tu día hoy en la iglesia? En la iglesia, Conchela fue a ayudarle a hacer el aseo y nos pusimos a poner diferente la cocina. Cambiarla, deja. Un poquito de trabajo, pero quedó muy bonito.
Ayer jugaron también. Perdieron. Estaban a 5-0. Ah, no podía creer yo que te ibas a perder, hija. Estábamos afuera bien a gusto con la fogata ahí. Bueno, como se levantó Betsy, vamos pues. Déjame lavar las manos. Sí, bien rápido. Con café para no dormir en la noche. Ah, pero le puse café descafeinado. Es que lleva poquito, nada más 4 cucharaditas. Ya está listo. Baby, the one at night? What do you do? Temporary. Okay, I'll give you a Sí. Don't be hungry. You cannot get two. He's calling like plancha que hiciste las hamburguesas, hijo. here. 1, 2, and 2 more. JC quiere nomás. I only need 1 more. Just cheese. Ya está sudando. Ya lo van a sacar. Ya lo van a sacar. Who needed a drink? Me or Noli? Fuera. Y la gente le aplaude para afuera. Y pues le dan las gracias. You gotta see my kids and he's got the cards. All I want, me and you.
Mhm. Yeah, while they're doing that, then 7 can be over here. You want more white on it? But don't put too much. Bella, you put way too much on that. I'm not going to make an actual. I don't know. It's too runny. Me and Emma, y'all share this one, okay? Okay. You're not gonna paint it? I thought it was gonna be hard. Okay, Look, they get a toothpick. If Grandma has some, you can mix we it gotta and make spread it, Mama. Look, And then wait, you capture wait, it and spread it. once it dries, Spread it. Grandma, you got a toothpick? Like this, Mama. You gotta spread it like this. You want some more colors on there? Dale a Ricky el Leave the air bubbles out like Oh, this. They're working on it real quick. okay, do it, Mama. Now pick it up and drop it to even it. So who wants me to help them? It's runny, right? Just spread it out. He wants a sample of everything. Let's just say that. Ya llegamos de Dallas, Texas. 1 hora 20 minutos. Pero ya estamos otra vez en Alabama. Miren. Está más frío acá, creo. Está más fresco. Ahí está la otra. Andaba buscando, pero ahí está. Mi esposa nomás quiere que le grabe tantito. Así que con cuidado. Cuídense. Ok, guys. Apenas salió de poner aire en mi troca. Tenía un llanta. No sé qué está pasando con esa llanta. Pero voy a Walmart. A comprar unas cosas para los niños ahí en la escuela. Ellos están festejando, haciendo un fall festival ahí en la escuela. Ellos sí puso sus disfraces hoy en la mañana. Hoy es el único día que ellos pueden llevarlo a la escuela. Y en Bella, su escuela no está permitiendo que lleve dulces ni nada porque es un grado más grande. Ellos nomás dejan que los niños en elementary hacen esas cosas. So, ojalá que este Walmart tenga unas cosas que puede llevar para cada clase de los niños, para Jay, Sean y Nathan. Y de ahí vamos a ir a dejarlo. Ellos van a estar haciendo todo con sus
clases el día de hoy, so a lo mejor vamos a llegar en media de ellos haciendo los juegos y todo eso. Yo nomás me peinó un poco, pero con este aire se fue mi cabello a todos lados. Hoy para la cena estaba pensando en hacer walking tacos. Es una comida que hacen en la feria aquí en el estado de Texas. Y como ayer fuimos a la casa de mi abuela y estábamos haciendo las mesas que hacemos cada año, ya es 3 años seguidos que hacemos esos, y también festejando el cumpleaños de Diego. Ellos hizo un carne y se sobró mucho, so voy a agarrar carne de la casa de mi abuela, voy a comprar lechuga, queso crema, queso para cocinar ahí en la casa y vamos a hacer walking tacos para la cena. Sorry, estaba un poco apurada ahí en la tienda, pero quería enseñarles que compró para no hacer un haul en la casa. Fruit punch para los niños de 4 bolsas de lechuga, unos 6 latas chiquitas de queso porque no tenía una lata grande, una caja de hot chocolate, chips para los niños para llevar a la escuela, 3 para cada uno, unos chips para la casa y también una bolsa de dulces aquí abajo para llevar a la escuela también. Oh, y wipes. Ok guys, ya es un tiempecito después, ya tengo estos latas abiertos y ahorita está poniéndolos aquí para preparar el queso para hoy. Gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Ok guys, ya tengo los chips listos, queso listo, estos chips en caso que ellos quieren nomás nachos. Tengo que traer los jalapeños, mi mamá está picando tomate y yo voy a lavar la lechuga y va a ser todo. Mi mamá también va a traer sodas, iba a ir a la tienda, pues sí fue a la tienda, pero iba a comprar sodas y ella me dijo que no, que ella tenía mucho aire en su casa. Quería enseñarles estos antes que me olvida, pero esta es la pumpkin de Bella. Ella hizo Winifred Sanders de Hocus Pocus. Este es de Nathan, yo le ayudé. Este es de mi esposo, él hizo un buen trabajo. Este es de Jack Skeleton. Esta es la que yo estaba haciendo, pero no podía acabar porque estábamos bien equipados este fin de semana. Este es de Sean. Yo traté de hacer uno como la mía, pero a su estilo. O sea, así es como quedó los pumpkins de nosotros. Ya limpié aquí, los niños me ayudé a limpiar aquí afuera. Toda la basura, todo, nomás tengo que mover estos bricks, ponerlos aquí. Y esta mesa nos vamos a mover. Y esta al otro lado allá, en este lado. Otro lado allá. Para que podamos prenderlo, hacer s'mores. Y pues los que quieren pueden sentar al lado de el fogate. No sé, no me recuerda cómo se dice. Y ya colgó las luces bien. Mi esposa este fin de semana cuando estaba aquí, yo ya limpié aquí arriba, todo aquí afuera. Ya puso la cafetera aquí. La caja de hot chocolate, esos bombones de Ghost que compramos ahí en Walmart estaban en especial. Todas las cosas de Halloween, los vasos sugar y crema, estos que me dio mi abuela ayer porque sobró mucho, y estos para hacer s'mores. Tengo el chocolate ahí en la hielera, pero sí, ya tengo todo listo.
Your mama's So account? she can log into Team. Okay. Sure. She said she's gonna check what it is. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. Ahí está como se quedó mi taco, walking taco. Yummy, yummy, yummy. Ok, aquí estoy preparando hot cocoa para los niños. This nonsense ends now, Miguel. I am giving you... Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside, when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument, or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt
octubre finales de ese mes. Wow. Take it go. Si dice lleva, dice va. Whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again. I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense. Don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small,